Taoh bo thanngnai mas rao wo nrao joto no no ang phai ye social media wo nrao no ang help saimo. Hing khe nrao joto ano chubachu rimo ang bari khe no khakchang ha. Hing khe arpho bo hamko, bo hamko hing ye le ang thanng ye pho khakchang ha hing pho samai ya. Hing khe bangma brouh no ang no chubachu riphimo ba. Hing khe sni pai ya. Abo ni baoh ye thanng ye bu, malai ye bu, khakchang ha hing pho hingphi mai ya, hing khe taoh bo channel deing ye no ang nrao no khakchang ha, khakchangma kaukma ma saphi ha na, taoh bo channel deing ye no. Hing khe ang bo channel ni hoite no taoh wo ang keha kau samchumo ni karon khe aini bkha ni kau nrao no sakhouh ye khnari mchumo ni baoh ye, ang nrao no siri mchumo ni baoh ye ang ma sanai ha. Baha brouh le chaya pho ta choung di, chaya pho ta ong ja di, chaya rao samo tong khe ang no khoma khe ja di. Aro pho ang taoh nrao no sa ni mchu ou aini bkha ni kau rao. Taoh wo bo thanngnai mas rao wo nrao nuh khna, ang pho no nrao joto no sa ha. Hing khe being khe to ano choung tong khna, ang khusi khe tong ou, ang mnoi tong ou, berai tong ou, tongthao tong ou. Joni le ang nrao no kah phnuhmai ya, dukho pho ong ye phnuhmai ya. Hing khe sbo ni khe problem ktor ba phai ya tong, pah ni no problem ktor phai ou. Hing khe ang samchumo hing khe, jara ang no baha khe call khe ye, ang no baha khe bad comment khe ou. Ang ar khe nini mma mpha thoi tongmo se, nung khe ar khe berai ye, nung khe ar khe music video khe tong mi rao hing sao. Khe ang nai di do. Bkha dukho ni, tension ni, tension le sbo ong ya tong pah no. Hing khe ang pho no thu pho no sa sa ha, wa muhtoi thanng ya. Dui tinta, charta baje ou. Ang pho no dukho wo le tong ou, bkha le siyong ye no, bkha bsing le siyong ye no dukho khe no, joni kah pho pai ya khe tong ou. Being le nuh ya, mkoih bai phai pho nuh phai ya. Chaya maha sanai, bad comment maha khenai maha se. Khe abo bai ang keha samchu ou, hing khe bodei khe samo rao ang chá ya. Khe ang pho ya, taoh aini zaga wo tre being pho no chá ya ong ou. Khe abo bai ye ang pho, aini samung no le ang bo khe dukho ong tong mi hing le aini samung no pho ang bera pho toingphi mai ya. Khe bo bai no income ba, bo bai no ang pho chá thanai, bo bai no ang pho tongphi thanai. Aini amung apa tong ou hing le ang skang wo le ang asa ye no tongmo. Hing khe apa le tong ou, apa kroi hing sa ya, apa tong ou. Arpho chung le being dei asuh family ktor, family ya ba. Chung le family, state family, middle class family pho hingmai ha. Abo baoh ni aini amung keha tongjamo no amung pho ano bera thanng ha. Bung thamchu ya pho no ong ha, thamchu ya. Mkoih ni muhtroi bai bkha siyong nangmo bai no sbo khe niji ni bsa mtui, bihih bsaima ba kaoh ye thanngchu phi ni. Chung pho no chrai sko, ang pho no chrai sko. Aini ang pho no keha pho keh ya kho, ang pho no keh ya kho. Chung pho no pah chrai sko. Abo baoh ni ang pho no betham kha dukho nang ou, ang pho no hurt ong ou, dukho nang ou, je jara ano khe call khe sa ou, jara comment pho no sa ou, arkhe rao khe ang samo rao no ang sa ni mchu ou na. Depression ni bsing yo te depression no tuikhlai ni ta nai di. Abo kau no ang samchumo ni karon ang taoh wo no buskang wo ma sa mi se. Ang aini samung taoh wo ang aini YouTube channel tong ou. Aini YouTube channel mung Susmita Reang official channel. Aro pho no thanng ye naimai ou. Aro pho no ang aini amung ni bepar tui rao ang aro pah ri pai ha no aro pho thanng naimai ou. Hing khe aro ang video rao taoh wo ang ri tongmo ni karon hing khe ang nai di ang to taoh bodei mani samung wo ang hahmo ba. Hing khe hothat khe le bera pho thanngmai ya ba. Hing khe ang pho aini taoh bo problem wo rao pho no kta kta sko ba. Arpho no khe ni mchu ya tui ye pho, youhmai ya tui ye pho ang le khe ma tong se. Bo samung no le. Nrao joto khe ang no chaya rao choungpai tong khna, ang mnoi tong mi, tongthao tong mi hing choung khna. Abo bai ang nrao joto no samchu ou. Ang no tre taohha bkha dukho ri ya khe ye, tension, depression no ri ya khe ye, nrao joto no ano khusi rimai khe hing ye ma choung ou. Abo bai ang aini samung no pho ang bera toimai ya, aini samung no pho ang ma khe nai. Bo ang taoh wo samung khe tongmo rao, music video khe tongmo rao, abo pho no ma khe nai. Hing khe aini taoh wo YouTube channel je kta khulao tongmo rao pho no joto no support khe di. Hing khe ang taoh wo aro no continue aini vlog channel, aro le ang continue aini video rao je pho ang shooting khemo phung thung, je video phung thung ang ri ma toing nai. Tma mi hing khe taoh wo ni jug wo to YouTube ni jug ba, YouTube wo no being income phimo ba, abo ni bai ang pho aini bouh pho tongphim ba, chá thanng ye nangphim ba. Hing khe abo ni bai ye ang bo YouTube channel pho khulao ye ang bo samung no ang khe ma tong se. Abo ni bai ye ang no nrao jodi se chaya mai hai khe ano khoma khe di. Arpho ang je aini bkha ni ang samchumo ni tui ang nono sa ye khnalai jamo ni kau se, keha pho chaya tai mai di. Khe tre buskang wo nrao pho no ano support khe tong di. Ang aini kau wo ro no pari nai ha, tini bo ai asuh no.